Okay, bone, ni estas viva, vivai. Recta, minus Felice. Felice. Okay, bone. Kiel vi fartas, Stella? Dankon, tre, tre bone. Tre bone. Bone. Kaj vi? Bone, bone. Minus ties, se vi sciis tion, sed mia patrino mortis antaŭ kvar monatoj, do mi tute ne faris multon. Mi ne faris filmetojn, mi ne faris nenion en YouTube, sed nun mi estas plej laboreme denove, do. Yes, tutte compreneble, mi bedaŭras. Si, yes, dankon. Kaj kion vi fartas lastatempe? Mi okupiĝas multege pri literaturo, pri Esperanto literaturo kaj verkado. Do mi verkas multe kaj legas multe. Ah, vi estas verkisto. Do kion? Kakvoje. Kiel kia? Ah, kia? Oh, bueno. Okay. Unue mi devas diri al komenco. Mi celas paroli nur Esperanton hodiaŭ, sed estas iomete malfacila por mi, ĉar mi ne multe parolas Esperanton lastatempe. Mi estas instruisto, hispana instruisto, do mi multe parolas la hispanan, kaj mi forgesas la francan, kaj la tajan, kaj Esperanton. Okay, sed kion vi verkas? Kiaj verkoj? Verkaĵoj? Do, unue mi volas diri, ke simple parolu ma rapide. Kaj tiam estas pli facile. Vi ne devas paroli rapide. Yes, vi pravas. Yes. No, tranquile. Revenos la vortoj. Bone. Mi verkas ĉefe novelojn nuntempe. Ĉar en la verksesioj kiujn ni faras estas ĉefe pri noveloj. Do ni ĉefe verkas novelojn, do mi verkas mallongajn rakontojn. Kai mi verkas en tri lingvoj generale do pro tio estas interese kiu temo pli bone funkcias en kiu lingvo, ĉu ne? Si, kiuj lingvoj vi? Mi verkas en la angla, ĉar do pro miaj studoj, miaj universitataj studoj ĉiuj estis en la angla, do mi alkutimiĝis verki multege en la angla, kapabli simple skribi multe en la angla, kaj mi verkas en Esperanto, kompreneble, kaj mi komencis verki ankaŭ en la hungara, kiu estas mia alia denaska lingvo, do estas interese, ke verki estas unu afero, ĉu ne? Uzi paroli lingvon estas tute alia, kaj verki en la hungara estas grandega defio por mi. Estas vere malfacile. Okay. Vere malfacile. Kaj vi havas du denaskajn lingvojn, ĉu ne? Yes. No, Esperanto kaj la hungara. Yes. Ah, bone. Kaj yes. mi havas demandon, ĉar mi ĉiam pensas pri tio. Ĉu denaskuloj iam forgesas la akuzativon? Yes. Okay, bone. Rapida kaj klara respondo. Okay, ĉar okay, mi do sentas pli bone, ĉar estas revo, estas celo neniam forgesi la akuzativon. Yes, kai memoru, ke vi povas fari aliajn erarojn ankaŭ. Yes. Ne nur la akuzativon, ekzistas aliaj eraroj. Yes. Sed kompreneble ni forgesas la akuzativon, kai tio vere dependas de la alia denaska lingvo, ĉu ne? En tiu lingvo, kiel estas la akuzativo? Ĉu tio helpas aŭ malhelpas pri Esperanto? Kai generale la hungara helpas pri Esperanto, estas sufiĉe logike la sama, kiel ni uzas akuzativojn en la hungara, sed ne
100% la sama, do compreneble mi faras erarojn, kaj kiam mi tajpas, estas pli facile vidi. Yes. Estas multaj lingvoj kiuj bone, oni kutime diras ke Esperanto havas nur 16 reguloin. Sed fakte tio estas mi sentas ke tio estas mensogo. Estas mensogo. Yes. Sed mi parolas ankaŭ la tajan. Ne bone, sed mi lernas la tajan. Kaj mi vere pensas ke la taja havas malpli reguloj ol Esperanto, ĉar ne estas vortoj kiel oni dirus viraj vortoj kaj virinaj vortoj, mm-hmm. eble feminen kaj maskulin, ĉu ne? Mm-hmm. Ne estas tio, ne estas. Ho, ve, mi tute ne scias la Esperanto gramatikajn vortojn. Do, plural kaj singular. Mm-hmm. Pluralo. Ne estas pasintaj vortoj kaj estontecaj mm-hmm. vortoj. Mm-hmm. Ne estas. Mi sentas ke la taja preskaŭ ne havas gramatiko. Oni nur diras vortojn en granda sin sekvo. Neniu linio. Mi tute ne komprenas kiel denaskuloj de la taja komprenas tion. Sed bone, mi lernas kaj iomete mi pli bonigas kaj estas tre interesa kiel oni povas paroli lingvon sen multaj reguloj kaj sen sen structure, mi ne scias, sen strukturo, aina gramatika strukturo pri kiu oni interkonsentas, ke do bone tio estas la gramatiko, ĉu ne? Yes. Kaj estas stranga, ĉar Esperanto estas tre facila lingvo, sed estas iomete malfacila memori la reguloin, pli malfacila ol la taja, laŭ mi. Kaj ĉu vi sentas tiel, ke vi havas pli da memfido paroli la tajan aŭ provi paroli la tajan pro la simpleco, aŭ ĉu tio ne estas kunligita al tio? Estas la facila afero pri la taja estas ke en la taja mi ne timas forgesi vorton, okay? Ĉar esperante oni devas diri mi fartas bone. Ĉu ne? Sed la taja oni povas diri fartas bone aŭ mi bone aŭ nur bone aŭ eble nur bon, kaj oni tute komprenas. Ne estas necesa diri la ĉiun vorton. Do se mi forgesas vorton, ne estas probleme. Do mi nur diru diru vortojn kaj tiu bonos. Kaj miskomprenoj neniam okazas? Yes, tio tute okazas. Laŭ mi tio okazas mucho. Multe. Mi estas instruisto de la hispana. Yes, tio okazas multe. Bonan matenon, Juano. Yes, tio okazas multe. Mi credas ke por denaskuloj tio malmulte malpli multe okazas, sed por mi tio multe okazas.
Do, ni estas ĉi tie hodiaŭ por paroli pri ĉefe pri la INK Konkurso. Kaj mi volas paroli iomete pri tio kun vi. Pro ili kiuj ne scias kio estas la INK Konkurso, ĉu vi povas paroli pri ĝi? Yes, kompreneble. Do la INK Konkurso estas Interkultura Novelo-Konkurso. Do kiel la nomo, kiu estas tre longa, tiel ni mallonge simple diras INK. sugestas, ĝi vere temas pri noveloj. Do la konkurso estas novel konkurso, do verku novelojn por tiu ĉi konkurso. Kaj la interkultura parto estas ankaŭ tre tre grava. Do kompreneble la konkurso mem estas en Esperanto, sed ne nur. Do tiu ĉi nova konkurso estas la dua eldono de INK. Kaj dum la unua konkurso la ĉefa lingvo estis Esperanto, sed tio simple signifis, ke la finaj verkoj devis alveni en Esperanto. Do se ekzemple vi verkis en la angla aŭ en la hungara aŭ en la taja, tio estis tute en ordo, se ĝi devis esti tradukita al Esperanto, ĉar la internacia kaj interkultura ĵurio taksis la novelojn en Esperanto. Do ili parolas Esperanton, do ili taksis la novelojn en Esperanto. Kaj do tio gravas, ke ili ne devis esti originale verkitaj en Esperanto. Sed kompreneble estas sufiĉe granda diferenco inter tio, se vi originale verkas en Esperanto aŭ se vi tradukas. Sed por la konkurso vi rajtas partopreni kiel ajn. Kaj ĉiare, ĝuste pro tio, ĉar la konkurson ni taksas kaj la gajninto estas anoncita dum la Universala Kongreso, do la Universala Kongreso estos en Italio. Kaj pro tio, nun vi povas sendi viajn verkojn aŭ en Esperanto aŭ en la itala. Do ni aldonas unu lingvon al la konkurso. Do tio estas la grava parto pri la interkultura, ke ni vere volas inviti homojn, ne nur Esperanto parolantojn, sed ĝenerale kiuj verkas, kaj se vi trovas iun, kiu tradukos por vi en Esperanto aŭ en la itala ĉifoje, tiam vi povas partopreni. Tio estas unu grava parto de la konkurso, kaj la alia estas, ke ni ĉiam havas temon. Kaj la temo ĉiare estas nokta vojaĝo, do vi povas verki novelon rilate al tiu temo. Do kompreneble la ĵurio legas vian novelon kaj pensas, ĉu enhavis iel noktan vojaĝon, kiu estas la temo. Ĉar se jes, tiam estas en ordo, se ne, tiam vi ricevos malpli da poentoj, ĉu ne? Do ni havas temon kaj fine la celo estas vere havi ĉirkaŭ unu temo vere tre diversajn vidpunktojn, ĉu ne? Diverskulturaj homoj verkas tute alie kaj tute aliel pri la sama temo. Kaj do por kompari tion, pardonu, unu frazo, do pasintjare la temo estis rilate al COVID, kie ĝi ŝanĝis vian vivon, kaj kompreneble ankaŭ tio tre gravis, ke en diversaj landoj, en diversaj partoj de la mondo, tio estis tute diversa sperto, kaj ankaŭ tio aperas en la noveloj. Do vi povos legi diversaj noveloj pri la sama temo, kaj vi vidas tiun vidpunktojn de diversaj kulturoj, ĉar ni ja ricevas konkursaĵojn de multege da kontinentoj, do ne nur de unu lando aŭ de du landoj, sed vere de tre diversaj partoj de la mondo. Do oni povas kompreni la frazo, kio estis nokta vojaĝo? Oni povas kompreni tion laŭ diversaj manieroj, ĉu ne? Oni yes. povas traduki ĝin, you can interpret it in different ways. Same estas en Esperanto. Interpreti diversmaniere, ĝuste. Interpreti, okay, bone, yes, bone. Tio estas la ideo, ĉu ne? Ke ni havas temon, kaj kio ajn venas al vi, kaj kompreneble, ĉar vi povas interpreti ĝin plurfoje, do unu persono povas sendi tri novelojn, do se vi havas plurajn ideojn, kaj vi pensas nokta vojaĝo, unu ideo, unu fadeno de rakonto, ĉu ne, kaj vi havas alian ideon, kaj vi volas evolui, do vi povas ĝis tri, do vi povas sendi tri novelojn. Unu persono povas sendi tri por la konkurso.
No. Okay. Pasintiare mi sendis du novelo in unu estis iomete pli longa, 3-4 pagoi. Kvar paĝa, sed la alia estis nur mi ne scias cent vortoj. Yes. Mikronoveloj tute en ordo. Mm-hmm. Yes. Mm. Ne estas minimuma longeco. Ni la maksimumo estas 12,000 karaktroj, do tio estas ĉirkaŭ 6 paĝoj. Mi komprenas vortojn, mi preferas vortojn, do estas maksimume 2,000 vortoj tio. Okay. Kaj do ne estas ke minimume devas esti kiom da vortoj, sed maksimumo kompreneble estas, ĉar estas limigita la kapablo de la ĵurio, do pro tio ĝi havas. Do eble se oni ne bone parolas Esperanton kiel mi, oni eble pensos se bone mi estas angla parolanto, do mi pensas pri novo, mi pensas, you know, Harry Potter estas in la angla estas novel, ĉu ne? Yes. Kaj mikro rakonto ne estus novel, sed esperante la vorto novelo povas esti tre mallonga rakonto, ĉu ne? Yes. Kaj ankaŭ Harry Potter estus novelo esperante? Ne. Ne. Harry Potter ne estas novelo. Ah, okay. Ne, ĉar novelo estas vere tiu kelkpaĝa rakonto, la longeco estas, mi dirus eble en la angla tio estas short story, ĉu ne? Ke estas vere tiu rakonteto, ni diru tiel. Kaj do kio estas novelo? Ĝi estas kelkpaĝa, kutime unu afero okazas, estas unu ĉefrolulo, maksimume du havas tiun belan kurbon la rakonto, do io okazas, estas granda kulmino post elnodigio fino. Do en novelo ne tio multe da aferoj okazas, se tio unu afero kiu okazas, tio tre gravas. Ĉu ne? Kaj tio estas la difino de novelo. Ok. Yes. Bona. Kaj alia demando, eble mi ne tute komprenis. Vi diris ke oni povas sendi novelon, esperantan novelon aŭ italian novelon? Do jes, ĉi-jare ni akceptas du lingvojn. Do pasintjare ni akceptis nur esperanton. Okay. Sed ĉi-jare ni akceptas du lingvojn, ĉar la UKO estos en Italio, do tie ni anoncos la gajninton. Kaj pro tio estas eksperimento, do ni volis provi ion novan ĉi-jare, do gardi la bonajn flankojn de la unua eldono kaj espereble plibonigi ĝin kaj fari ĝin pli granda kaj pli interesa. Do vi povas ankaŭ verki en la itala aŭ sendi la tradukon en la itala. Do itala kaj Esperanto, tiujn du lingvojn ni akceptas. Kaj alia ŝanĝo ankaŭ estas, ke ni disdonas 4 premiojn anstataŭ 3. Kaj fakte dufoje 4, ĉar ni nun havas 2 kategoriojn ankaŭ. Do kaj tio ĉefe estas pro tio, ĉar ni volas, ke ĝi estu interesa por la Esperanto-komunumo. Do se vi sentas tiel, ke vi estas pli sperta verkisto kaj vi ŝatus, ke via konkursaĵo estu taksata en pli alta nivelo, do inter la plej bonaj, ĉu ne? Ne nepre la plej bonaj, sed kiuj havas sperton kaj jam verkas multe, estas iomete alia kategorio. Kaj pasintjare, kiam ni havis la novelojn kaj kolektis la novelojn kaj homoj demandis min pri la reguloj kaj ĉu mi verku, ĉu mi ne verku, sed mi ne scias kiel verki, kotopo. Ankaŭ aperis tio, ke ne nur pri komencantoj venis demandoj aŭ de komencantoj, sed ankaŭ de spertaj verkistoj, kiuj diris: mi ne volas konkursi, ĉar mi ne volas forpreni la ŝancon de novaj verkistoj, ĉu ne? Mi estas sperta, plej verŝajne mi tro bone verkas, do mi estas forta verkisto kaj mi ne volas forpreni la ŝancon de novaj verkistoj. Kaj pro tio ni pensis, sed ni bezonas bonajn novelojn, ni ŝatus, ke ankaŭ kiuj estas spertaj havu tiun fajron, ĉu ne, voli konkursi.
Kaj do pro tio ni decidis ke estu du kategorioj, do via verko automate estas interverkistoj, ni diru tia komencantaj aŭ baza kategorio, kaj se vi volas ke ĝi estu pli da defio por vi, vi povas elekti ne, mi volas esti taksata en la sperta verkisto kategorio, kaj do la premioj estas pli altaj ankaŭ por la do por la spertaj verkistoj la premio la mon premio estas iomete pli alta ol en la ni diru tia baza kategorio. Okay. Sed ni vere volis ke kaj komencantoj sentu tiel ke ili volu provi, ĉu ne? Vi perdas nenion, serioze. Estas tiom amuze. Vi povas provi kaj vidi ĉu tio plaĉas al vi kaj sendi. Kaj ni ankaŭ volis ke spertaj verkistoj sentu tiel ke mi ne forprenas la lokon de novuloj. Mi ne volas forpreni la entuziasmon de novuloj, ĉu ne? Bone, bone. Kaj post la konkurso estos mi kredas ke mi demandis tion pasintjare ke kaj oni ne sciis precize, sed oni scias nun oni scias ĉu estos libro au fisica yes do la ĉu estis certe sed la kiom da noveloj ne estis certe ĉu ne okay ĉar ni unue devis atendi kiaj noveloj kaj kiom da alvenas do se vi sendas novelon ne estas automate ke ili aperos en la novelaro sed ni volas elekti la plej bonajn ĉu ne do en la ĉiara konkurso au pasintjara do kies novelaro nun aperos, kie vi ankaŭ sendis novelon, sed mi ne rajtas diri, ĉu vi gajnis aŭ ne. Okay. Ne rajtas. Do en tiuj la plej bonaj noveloj estas 32, kiuj estas la plej bonaj, kaj ni rigardos kaj ni decidos, ĉu estos 32 noveloj pli aŭ malpli, sed alvenis 69. Do 69 noveloj ne aperos. Okay. To tion mi ne povas promesi, sed ankaŭ la legantoj volas legi la plej bonajn, ĉu ne la plej altkvalitajn kaj ne nepre ĉiujn. Do jes, do libro certe aperos, novelaro aperos kaj en bita versio kaj en fizika versio. Ĝi estos la donaco al la partoprenantoj de la UKO. Kiuj venos al Montrealo, do ili ricevos fizikan kopion donace. Bone. Kaj do estos tio la sinsekvo ankaŭ por la sekva jaro, do por la sekva eldono, ke ni volas eldoni la plej bonajn. Sed ni neniam scias, ĉu tio estas 12 aŭ 12, ĉar la ĵurio decidas, kaj estas iel klara linio inter la plej bonaj kaj la ne tiom bonaj, ĉu ne? Sed provi indas ĉiam. Yes. Bone. Yes. Bone. Kai okay, mi estas jove. Mi volas diri excitita. Tio ne estas la justa vorto, ĉu ne? I'm excited. Mi estas. La mi estas en ordo, sed mi estas de naskulo, ne fidu min. Ne fidu min. Okay, bone. Yes, mi kredas ke tio estas tre bona kai mi tre feliĉas ke ne profesiaj verkistoj povas provi verki ion. Oni yes. povas, oni havos la oportunio, oni havas la ŝancon. Oportunon, oportunon por provi ion nove. Yes, kaj mi vere volas kuraĝigi homojn, ĉar kiam estas konkurso kaj estas temo, estas iomete pli facile, ĉu ne? Vi ne devas pensi, pri kio mi verku, ĉu ne? Estas specife. Vi certe havos kelkajn ideojn pri nokta vojaĝo. Vi povas komenci per viaj propraj spertoj, sed se vi ne rigardas viajn proprajn spertojn, eble vi vidas la novaĵon kaj iu aŭ io rilate al nokta vojaĝo aperas en ĝi, kiu inspiras vin, donas ideon. Do la temo mem helpas al vi pensi, kaj vi jam povas kolekti ideojn, kaj la unuaj ideoj estas sufiĉe frenezaj kelkfoje, sed tio estas tute en ordo, kaj la longeco
ne estas ne devas esti longega, ĉu ne? Devas esti bona rakonto, do ankaŭ tio ne timigu vin, ke vi nepre devas verki 1,000 vortojn. Se mi iu diros tion al mi, ĉe universitato, ekzemple, kiam mi unue devis verki, estis 500 vortoj. Se oni dirintus 1,500 tuj, mi pensintus, ne devas esti tiom longa, ĉu ne? Devas esti rakonto, kaj vi rakontas, kaj vi uzas kiom da vortoj vi bezonas sub 2,000, kaj mi pensas, ke indas provi, kaj vere vi eble malkovras, ke vi ŝatas verki, ĉu ne? Ke vi ŝatas okupiĝi pri tio, kaj ankaŭ tion mi aldonus, ke en lingvo lernado estas tre tre grava paŝo, kiam vi komencas rakonti, ĉu ne? Kiam vi kapablas rakonti, kiam vi povas uzi frazojn por vere rakonti historion, kaj ne nur simple, sed vere voli bunte kaj riĉe rakonti. Kaj vi havas viajn vortarojn, vi havas viajn amikojn, kiuj povas helpi, do yes. Ni ne tempo rigardas, kiom rapide vi verkas, ĉu ne? Po ivo kaj la tekstaro estas tre utilaj, kaj mi kutime uzas la vortaro en lernu.net. Estas facila provi, kaj oni certe plibonigos. Ambaŭ. Yes. Okay. Bone. Kaj homoj kiuj ne parolas Esperanton kutime ne komprenas, ke Esperanto havas kulturon. Yes. Sed estas arto, estas muziko, estas literaturo? Yes. Literaturo en Esperanto. Kaj estas originalaj kantoj kaj originalaj rakontoj en Esperanto. Verkoj en Esperanto. Kaj yes. mi tre ŝatas, ke tiu estas maniero pri kio oni povas plenigi la mondo kun pli da rakontoj Esperantoj kaj pli da verkoj, pli da yes. kulturaj. Yes. Tio estas afero, mi devas diri, kiel denaskulo, kiu mi devas diri kolerigas min pleje, do rilate al kolero, kompreneble, ke emocie tio tre tuŝas min, kiam homoj ne komprenas, ke Esperanto kaj Esperantujo havas kulturon. Mm-hmm. Oni diras, estas artefarita lingvo, ĝi certe ne havas kulturon. Oni pensas, ke se ni legas librojn en Esperanto, aŭ kion ajn, ĉio estas traduko, sed tute ne. Kaj tio estas la riĉeco, ke eble ne tiom multe da homoj legas en Esperanto, sed kiuj legas, kion vi faras, aŭ kiuj rigardas viajn videojn, ekzemple, kaj parolas Esperanton, ili venas de tiom diversaj partoj de la mondo, ĉu ne? Kaj tio estas la riĉeco. Kaj ne estas facile tion kompreni, ke tio unu flanke, ke tio eblas, kaj kion tio signifas, ĉu ne? Ĉar oni pensas pri la angla, oni pensas, ke lingvo devas esti grandega, sed tute ne temas pri tio. Estas la demando estas, kiom da diversaj homoj rigardas aŭ legas aŭ aŭskultas kion vi faras. Kaj jes, estas tre riĉa la kulturo, kaj kompreneble ĝi estas pli malgranda, estas pli malmulte da elekto, ni diru tiel, de libroj aŭ de muzikstiloj, sed estas, vere estas, kaj mi nur daŭre ripetas min mem, ke nur pro tio, ĉar ĝi estas artefarita lingvo, tio ne aŭtomate signifas, ke kulturo ne ekzistas, ĉu ne? Estas kvazaŭ forĵetado de la homoj, kiuj uzas la lingvon, ĉar kulturo signifas, ke ni uzas la lingvon por diversaj aferoj. Kaj por arto ankaŭ. Yes, mi volas sciigi al ĉiu en la mondo, ĉar mi kutime diras al miaj amikoj, kaj mi
ili demandas al mi, kiom da lingvoj mi parolas, bone, mi parolas hispanan, mi lernas latajan, kaj babo, mi ankaŭ lernas Esperanton. Esperanton, kio estas tio? What's Esperanto? Bone, Esperanto estas, okay, kiel mi diru al ili kio estas Esperanto? Said kai mi explicas tu expliki me I explain it to them kai rakontas pri ĝi klarigas okay bone kai ili demandas kiel vi lernas tion like kiel lerni kiel vi lernu lingvon kiu neniu parolas kiel like kiel kai ili nur ne komprenas ke ne estas nur lingvo estas estas granda parto de la vivo de multaj homoj kai estas komunumo verdad community estas kai la riĉeco de la komunumo estas kio vere gravas por Esperantujo mi pensas la fakto che vi ne nur parolas la lingvon, sed kun kiuj vi parolas la lingvon, kaj kiajn homojn vi ekkonas ĝuste pro tio, ĉar ili parolas Esperanton, kiujn plej verŝajne aliel vi neniam renkontintus. Vere, estas malfacile klarigi tion, sed se vi parolas Esperanton, kaj ni diru tia, serĉas la homojn, kiujn vi trovas, estas amuze tio, sed vere estas tiel, tiam vi malkovras veran riĉecon, kiun mi verdire ne scias kiel aliel vi povus atingi, kaj ne mi estas la unusola, kiu diras tion, kaj vere estas ankaŭ ne nur rilate al Esperanto, sed al multe da aliaj lingvoj, tio estas grandega eraro pensi pri tio, kiom da homoj parolas ilin. Ĉu ne? Do, se ni pensas pri ajnaj etnaj minoritataj lingvoj, kiuj nur cent, quincent, ses villagioi, ĉu ne nur man pleno da homoj parolas, kaj oni pensas, oh, la lingvo certe ne gravas, ĉar ne multe da homoj parolas, kaj tute inverse, gravegas tiuj lingvoj, kaj ili certe rapide estus forgesitaj, se ni nur rigardas, kiom da homoj parolas ilin, sed vere, tiu argumento bedaŭrinde ne nur Esperanton vundigas, sed aliaj lingvoj ankaŭ ĉirkaŭ la mondo kaj ene de landoj, ĉu ne, kiam oni ne volas subteni, ne volas permesi aferojn, ĉar oni diras, oh, sed ne multe da homoj parolas, sed tio estas bedaŭrinde, estas interago, ĉu ne? Yes. Mi memoras, mi eklernis Esperanton en 2015, kaj mi lernis chefe per Duolingo, kai tio estis amusa, gi estis interesa, mi pensis, kia stranga lingvo, sed mi estas interesa, kai mi nur uzis mian computilon por exerci min pri Esperanto, kai Duolingo, sed post 2-3 jaroj, mi ne memoras, eble kvar jaroj mi vojaĝis al Montrealo kaj mi memoris ion pri la kiel oni diras la pasporta servo kaj mi serĉis la pasporta servo kaj estis esperantisto en Montrealo kaj mi sendis al li mesaĝon kaj li respondis kaj mi iris al lia domo kaj ni parolis Esperanton la tutan nokton kaj estis tiel stranga estis ege stranga por mi pensis wow mi vere ĵus parolis artefaritan lingvon la tutan nokton kiel tio eblas kaj post tio mi denove uzis la pasportan servon en Dublino Irlando ĉu ne
kai mi ĉeestis kunveno kunvenon de esperantistoj kai ni iris al la al restoracio kai ni nur parolis esperanton kai mi pensis wow kia stranga sperto Sed vidu jam ni parolas de duon horo kai nun vi jam multe pli flue kai tuj revenas la vortoj kai ĉio Yes. Antaŭ por vi. Yes. Yeah. Mi redaktis pasportan servon antaŭe. Ĉu vi scias tion? No, ne. Mi ne scias. Yes. Yes. Ah. Estis antaŭ kvin jaroj mi estis tiu kiu organizis la redaktadon kaj la kontroladon de la adresoj kaj kontaktis homojn ĉirkaŭ la mondo por helpi. Oh, wow. Bone. Yes. Bone. Mi tre ŝatis mian sperton. Kai kai post tio mi ĉeestis naskon en North Carolina kai boom like wow tio estis tre malsama al nur par lerni strangan lingvon per Duolingo kai mi pensis ke tio estis amuza kai interesa unue, sed nun ĝi estas tre riĉa, tre mi ne scias kiel mi en angla mi kutime diras ke estas it's a very fulfilling experience. It's strangely fulfilling in a way that I can't explain. Mi ne povas klarigi ĝin. Mi dirus ke ĝi vere plenigas aŭ Joyigas vian animon, ĉu ne? Ke vi parolas Esperanton kun diversaj homoj kaj yes. Juste. Mi komprenas tion. Ke mi aŭdas la samon de ĉiu, sed estas tre malfacile klarigi tion. Estas vere tre malfacile kaj mi ne povas doni tiun sperton al iu ajn kiu demandas pri Esperanto, ĉar bedaŭrinde la unusola afero kiun mi povas diri estas ke vi devas lerni ĝin kaj provi mem. Yes. Mi vere mi provu. Mi eĉ ne volas varbi por Esperanto, mi nur simple ne povas aliel rakonti aŭ aliel klarigi tion. Estas malfacilege. Estas simple la sperto havi tiun komunikadon vere senliman, sen bridan, ĉu ne, sen ajnaj problemoj kaj renkonti homojn de vere de tre diversaj landoj kaj multajn vi ne ŝatos, kompreneble, sed vi trovas tiom da komunaj aferoj kaj se vi iomete serĉas, se vi iomete prenas la tempon, vi tuj trovos ion, kio estas simile pri vi du kaj per Esperanto tio okazas eble eĉ pli rapide. Povas esti, ke okazas ankaŭ en aliaj lingvoj, sed oni generale interesiĝas pri aliaj kulturoj kaj mi dirus ke la malfermiteco kiun la lingvo mi ne volas diri kaŭzas sed kiun ĝi povas rezulti ni diru tiel estas io alia kaj tiu malfermiteco estas kiu permesas al vi trovi la aliajn homojn kaj la valoron en aliaj homoj en aliaj kulturoj malkovri aliajn lingvojn Kiom foje mi aŭdis en Esperantujo, ke iu komencis lerni lingvon pri kiu neniam pensintus antaŭe, sed havas tiom bonan amikon, kiu parolis pri ĝi aŭ kiu povis helpi kaj komencis interesiĝi pri lingvo pri kiu antaŭe tute aŭ eĉ ne aŭdis pri la lingvo, sed pro Esperanto ekaŭdis pri ĝi kaj tiom da homoj amikiĝis tiel kaj lernis aliajn lingvojn, sed tio estas nur la lingva parto, sed ĝenerale la interesiĝo pri aliaj homoj, ke ne nur via lingvo, via lando, via regiono ekzistas, kaj ne nepre ili estas la plej bonaj, kaj fakte eĉ ne estas konkurso, sed estas valoro ĉi tie, ĝojo tie, agrablaj homoj, afablaj homoj ĉirkaŭ la mondo. Kiu alia lingvo povas tion ancora utiom rapide montri al vi. Mi ne scias. Eble estas, sed mi ancora ne audis pri ĝi. Mi ne credas ke estas. Bone. Okay, estas ĉi tie demando. La lingvo havas pli da jaroj ol iom da landoj en la mondo hodiaŭ. Ĉu kiel ĝi ne havas rajton havi kulturon? Ĝuste.
Yes. Just a commento. Yes. Mm-hmm. Yes. Okay, do ĉu ni forgesis diri al ion pri la konkurso aŭ ĉu estas ion io pli? Yes, mi povas aldoni ion ke do dank al la konkurso do pasintjare mi faris multege da verk sesioj en diversaj kluboj rete, ĉiam preskaŭ ĉiam rete. Evidente pro la pandemieto kiu okazas ĉirkaŭ la mondo kaj do pro tio naskiĝis la ideo pasintjare fakte fari verksesiojn regule do ne nur hazarde ne nur laŭ invito kaj vere kiel rezulto de tiu ĉi konkurso ni kreis komunumon kiu nomiĝas Bobelarto la retpaĝo estas bobelarto.ink kaj vi povas trovi diversajn sesioin kiuj ni faras kune. Do ni faras verk sesioin kaj por komencantoj kaj por progresantoj. Kaj mi kompartu la jen la. Okay, estas Bobel arto kiel bobeloj. Bobel arto. Kiel? Punkto ink. Okay. Bone. Por montri ĝin al la spektantoj. Okay, bone. Kai ankaŭ estas retejo por la INK Konkurso. Yes. Tie, ĉu ne? Akademio Literatura. Yes, se vi enmetas INK streketo 2, tiam aperas la nova. Yes. Okay. Bone. Tie estas la novaĵoj. Yes, kai do en Bobelarto ni verkas kune kai estas kai por komencantoj kai por progresantoj. Kai do vi povas veni kai provi verki noveloin pri aliaj temoj, ne nur pri la konkurso, sed ĉiu monate estas alia temo, kai vi povas provi kai vidi ĉu tio plaĉas al vi, kai estas tre agrabla komunumo kai estas homoj kiu ŝatas simple literaturon en Esperanto. Do tial ni verkas kune, kai ni ankaŭ havas lego salonojn kai tiam ni legas kune. Do se vi pensas mi konas nenian Esperanto literaturon, mi ne scias kiuj verkas nun tempe kaj kion indas legi. Do vi venas al nia Lego salono kaj ni donas al vi pecetojn de Esperanto literaturo kaj vi povas legi ĉiam de alia aŭtoro kaj vidi ĉu tio plaĉas al vi kaj poste legi pli. Bone. Kaj kiam vi kunvenas? Ni kunvenas do la komencantaj por komencantoj estas la unuan sabaton de la monato. La Lego salono estas la duan sabaton de la monato kaj la progresanta verksesio estas la trian sabaton de la monato. Kaj ni kunvenas ĉiam dufoje, ĉar depende de tio kie vi estas en la mondo, aŭ vi ankoraŭ dormas aŭ jam dormas. Do pro tio ni havas du sesiojn, do ĉiam estas je la oka UTC kaj je la dekvara UTC. Kaj depende de tio, kiu pli taŭgas por vi, do vi povas veni de ĉiu parto de la mondo, ĉu ne? Estas diversaj tageroj tiam, sed ni intence havas du, ke vi povu elekti. Kaj vidu, ĉu tio plaĉas al vi. Yes. Kai mi ja volas ĉeesti sesion venu en marto. Mi volas. Okay, bone, dankon. Mi dankas al vi. Kai mi tre excititas pri la konkurso kai la UKO. Ĉu vi ĉeestos la UKO? Mi esperas. Mi esperas, yes. Ankaŭ mi. No, okay. Kiu povas plani tiom frue, ĉu ne? Oni planas, kaj oni esperas, kaj ni esperu, kaj espereble ni renkontiĝos. Yes. Estas stranga tempo en la mondo. Yes, por ĉiu, kaj yes. Okay. Estas tio. Okay, dankegon. Ĝis. Ĝis al ĉiuj. Dankon. Ĝis. Okay.